Í skólanum, í skólanum. Hú, sælar. Já, sæl, smári minn. Herru, nú ég búin að skella í geggjaðan drykk. Sjómann, þetta orkudrykkur, aðeins fyrir það hörðustu. Ég núna að skoða svona branding og marketing fyrir það, sko. Ekki máli að selja hérna í skólasjoppunni? Ég búin að gefa nokkur bekkjafélögum að smakka á markaðssvæðinu og þeir eru að dyrka þetta. Hérna, smakka það. Já, allt í lagi, þetta svolítið salt. Já, það líka smá sjór í þessu. Og ég meina hellingur öðru stöffi, sko. Ég meina, hlust, þetta reynda bara fyrstu flöskundar því ég fæ ekta distribution, maður. Þá, wow. Sérsniðin þjónusta fyrir allar tegundir ósmála. Það sem okkur vantar náttúrulega aðalega rauninni bara svona sýnileika á markanum og þá, sko... Að hverju viltu ekki horfa framan í mig, Smári? Hvað segirðu? Erum við ekki bara í businessið? Námsmanna þjónusta Arion Banka.